Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Alessia Aisyah. Hari ini saya akan bercerita tentang burung dara yang baik hati. Pada suatu hari, ada seekor hamut yang mau minum air di sungai yang jernih dan dalam. Tiba-tiba semut itu terjatuh. Dia teriak tolong. Di atas pohon ada burung dara. Burung dara mendengar teriakan si semut. Burung dara memetik sehelai daun, lalu dijatuhkan ke arah si semut. Burung dara berkata, "Hai sobatku, pakailah daun itu untuk ke daratan." Sampailah si semut di daratan. Semut berkata, "Terima kasih sobatku, si burung dara. Suatu saat aku akan membalas kebaikan